Dodon Dontol kali ini sedang menerima tantangan dari Jimmy Mr. Beast untuk bertahan menggantung di besi. Jika Dodontol bisa bertahan, Dontol akan membawa pulang uang sebesar $1 juta. Tapi kalau kalah ya, kita ketawain aja, hahaha. Siapa sangka Ballerina Cappuccina dan Icharina Machanova juga nggak mau kalah. Mereka juga ikutan lomba biar menang $1 juta dari Mr. Beast. Setelah perlombaan dimulai, baru bentar aja si Dontol udah nggak kuat nahan tubuhnya yang berat. Akhirnya dijatuh dan kejebur di kolam. Ballerina Cappuccina dan Icharina Machanova senang karena dapat uang segepok dari Mr. Beast. Sementara itu si Dontol malah teriak, "Dit, tolongin Dit." Subscribe, apakah Dontol perlu kita tolong atau tidak?